Тыллӕг афоныл бафснайыныл, ӕвӕццӕгӕн, Санибайы цӕрӕг Царахаты Сослан дӕр рагацау ахъуыды кӕны. Ӕмӕ куыннӕ, хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ кӕнын райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Дары стурвос ӕмӕ сӕм раст цыма адӕймӕгтӕ сты, уыйау зилы. Ныртӕккӕ йӕм ӕдӕппӕтӕй ис фӕндзай сӕры. Хур куыддӕр скӕсы, афтӕ та Сослан йӕ цыппӕркъахыг хайуанты цур балӕууы. Нӕ уацхӕссӕг Гуыссауты Виктория хурыскастӕй фӕстӕдӕр фембӕлд Сосланимӕ, фӕлӕ йӕ уӕддӕр баййӕфта йӕ фосмӕ зилгӕйӕ. Хур куыддӕр скӕсы, афтӕ Майя, ахӕм номыл сӕвӕрдта нӕ сюжеты хъайтар Сослан, ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдайы йӕ хицаумӕ. Нӕлгоймаг дары фос, ӕмӕ дзы се ппӕты хсӕн хъулон кӕны ацы роды. Уӕвгӕ, ахӕм цӕрӕгойы куыд нӕ бауарздзынӕ? Стыр цӕстытӕ, дард цӕстыхаутӕ ӕмӕ аив бакаст. Санибайы цӕрӕг Царахаты Сосланӕн йӕ бон райдайы фосмӕ зилынӕй. Хъӕуынхӕдзарадон куыст кӕнын райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Уыдис ӕм цыппар стуры, ныртӕккӕ та йӕ фосы нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ис ӕм 17 галы, 14 хъуджы ӕмӕ фараст роды. Хойраг сын ссарын ахсджиаг фарста у, фос чи дары, уыдонӕн, уӕлдайдӕр та зымӕджы. Сослан йӕ фосмӕ хорз зилы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йын ӕххуысгӕнӕг нӕй, архайы йӕхи тыхтӕй. Ласы сын ӕнтыд, самал кодта хъугдуцӕн техникӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон кусӕнгӕрзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй мӕм и фӕндзай сӕры. Йодонӕй мын 15 идускӕ хъомтӕ, дӕс мӕм и дыгӕрдгуытӕ, иннӕтӕ мын сты галтӕ. Уыдон галтӕ хӕссын дзидзайӕн. Схӕссын сӕ ӕмӕ сӕ стӕй бойнӕмӕ сласын ӕмӕ сӕ дзидзайӕн раттын, ауӕй сӕ кӕнын. Фосӕн куыд хӕрын кӕнай, дзидза дӕр афтӕ уыдзӕн. Уӕлдайдӕр та ӕхсыр чи дӕтты, уыцы фос. Уыдонӕн хъӕуы ӕмхӕццӕ хӕринаг. Продукцийы хӕрзхъӕддзинад уӕд ноджы хуыздӕр уыдзӕн. Сарахатӕ ма дарынц хъуццытӕ. Цы хсыр ӕрдуцынц, уымӕй ӕрцахсынц цыхтытӕ. Алы къуыри горӕтмӕ аласынц 10-15 цыхты мӕ сӕ байуарынц чъирифыцӕн дуканитӕн. Гуссауты Виктория, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.